Un felis mainta, bon bini na otro edishon di Nos Mainta. Nos ta awe djaluna 26 di augustus. Bon siman na kada un di bosnan. Den nomber di Smith and Dollars Coffee nos ta brinda pa asina ki nos desea bo e siman aki dushi. Manera ku kolega Xiomara tabata bisa un rato pasá, dos kos e e e inventornan a inventá bon, koffie i Biña. Biña. Feliz mainta shona, moro moro, feliz mainta na cada un di bosonan y manera Ivana kai menciona awe ta djaluna, dia cu nos a habri bisa Papa Dios danki, nos a lanta awe mainta, nos por tin mil problema, pero Papa Dios sa cu bo mester ta aki awe, p'esei el a lanta bo, pasobra bo tin un proposito den bida, no lubida di con duro bida por ta, ba lanta awe y esei ta pasobra tin cos bon pa bo. Asina ta, nos ta bisa semper, al mal tiempo buena cara. Ban lucha, ban pusha, pasobra bo sa ku Papa Dios bo dilanti tur kos bo ta logra. I awe nos ta felisitá tur esnan ku ta kumpliendo un aña tambe riba e dia bunita di awe ku nos tin un otro edishon spesial awe. Nos ta den studio, pero nos edishon spesial ta kuminsá mas aki rato, pasobra nos ta na kaminda tambe pa e Art Fair, kaminda nos ta bai tin artistanan invitá awe, hopi artista den kas, tambe pa nos konta di kiko ta pasa ku e kayanan bunita Di San Nicolas cu e muralsnan, e murayanan. Kico tur ta bay pasa? Aki rato nos ta bay tin un edicion special riba esaki. Sigur sigur, ta un di e programanan cu a sa di haña un stempel y e stempel aki ta un stempel di exito. Tremendo, San Nicolas ta na espera di dje. Nos a mira hopi desaroyo den sentido, nan ta drechando e cayanan tambe. Tin hopi cu ta pasando y nos ta contento di mira esaki. Y hopi investors, no? Hopi inversionnan ta tumando lugar na San Nicolas. Por fin nos ta bisa pasobra San Nicolas tin mester di dje hopi tempo caba. Mi ta bisa cu San Nicolas tin un potencial asina bunita, asina grandi y danki Dios el a cuminsa ta tumando su lugar, mi ta bisa ta flow awor aki y danki tambe na un di esnan cu a pusha pa e cambia e mi ta bisa atrobe e slogan nan ta bisa San Nicolas ta e chocolate city awor aki e ta bira art city desde 2016 caba internacionalmente ke men e aña aki no ta excepcion, september ta drenta, cune ta drenta tambe tur locual cu ta E e fiebre, e furor ku nan ta bai hasi di arte, di artistanan. Fantástiko, nos ta mira adilanti, nos mira e programa, e rundown, kon kiko ta spera awe, tremendo, un poko bon. Sí, nos tin hopi bon artistanan den kas. I atrobe tin artistanan grandi ta yegando Aruba, Ivan, ku imagina bo ku pa nan djis pinta un kuadra so ta kosta hopi plaka. Nan ta bin Aruba hasi un muraya i nan ta regalá Aruba esaki, no? E ta un regalo. Nombernan famoso na nivel internacional Ivan Kimen, nos mester ta hopi orguyoso di nos pida baranca cu nos ta haya hendenan cu ta stima nos pida baranca mescos ta di nan y nan ta duna nos e tipo di regalonan. No esey so, pasobra e ta keda tambe como un recuerdo pa nan mes y nan lo sigui promove e trabou cu nan a haci na un isla manera Aruba. Ta pensey mes e evento akinanan cu lo bay tuma lugar september, Tito Masakirato ta conta nos di dje kico tur ta pasa, mester pueblo su sosten. Mester duna e mi ta bisa gratitud te na e artistanan local y internacional cu t'ey den un bunita proyecto cu a cuminsa hopi aña caba. Tito a struggle, struggle, e ta pusha, pusha y awe ainda e ta pusha p'e y cada aña ta bira mas grandi y nos ta dun'e danki paso San Nicolas ta ta Aruba. No bisa ay pero ta te na San Nicolas, ah ah, nos tur ta Aruba. Exacto. Bueno, ki mas weekend? Ayera si ta tin algo hopi fastioso, e tin un candela cu nos a tuma nota di dje cu a cuminsa den mondi. Cante ki mondi despues na caminda el a piki basta auto di hende kima esakinan. Wow, e ta un dolor bo lanta mainta bo auto ta kima. Wow, si. Pero kiko a exactamente sucede con esaki a bay? Of ta un hende a sende intencionalmente, pero nos no sa. Esey ta polis su trabajo pa investiga, pero doló e ta asi di berdad, Ivan. Pasobra awendia ora bo segura bo auto bo no ta bay segura contra candela, y nan nan ta kere doli cabes ta cuminsa. Oh, informacion cu mi no tin si, si ta autonan cu ya ta auto daña cu ta den mondi para, auto bieu, nos no tin informacion pasobra mi imagina Si ami ta biba ya, mi ta mira e mondi na candela, mi ta bay hala mi auto toch, mi ta bay laga keda para einan p'e kima tambe. Dus e informacion ei nos no tin. Busca pa sa. Pero si ta asina mes, si ta autonan bieu mes, osea awendia hasta nan tin balor, no? Pasobra hiba nan daltra, bo ta haya placa, claro, of ta papia, sa, bo tin un, bo ta bisa un, un poco, un puchi di sèn einan, amiguero. Ya, pero kima auto si, nan a hòrta un bròmer tambe, mi a wak ku nan a kima, no? Si ta ta hòrta tambe nan haye Nan haye e kandela kaba. Ey, e koi ta duro, no? De bera, bo ta traha duro pa pa loke bo tini. Anto pa otro hende vèrnil esaki, kibr'é òf kim'é. E koki ta devastador, Ivan. Y nos tin cu echt, mi ta kere antes a ta tin un team special pa esaki, no, di joyriding. Mi sa cu semper bay ta pone teamnan, ta kita nan, pone nan. Pero kisas ta ora pa bin cu hopi teamnan bek. Special, no solamente de parti di criminologia, pero mi ta kere e parti tambe di, di joyriding mester bin un team bek pa esaki. Si, tin hopi, hopi cosnan lamentabel tumando lugar. Aunke hopi auto awendia ta hopi sofistica, tin alarma y bo no por sende nan zomaar manera esunnan di antes. Paso tin tecnologia ta hopi avansa pero asina mes kereme e ladron ta figura out ki pa haci. Exactamente. Well. A nivel internacional Ivan? Keto. Ta keto no? Kamala, Kamala haci su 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 presentacion tremendo, nos a papia di esaki, fantastico. E ta keda score. E ta keda fuerte, e polsnan ta keda mustra e avance cu e ta haciendo na e momento aki den den e popularidad despues cu Despues ku el a kon ta bisa ofisialisá su nominashon i djeinan awe meinta notisia bisa ya kaba den e luna aki di su preparashon el a rekoudá mas di un bion dòler di di hendenan ku ta duna e plaka pa e kampaña pa asina ki e bira e promé òf e siguiente òf e promé hende muhé komo komo presidente di e nashon merikano. Yes, en ta kere einan E tin un acogida grandi, si ke hende muhernan, mundo mes bista ta riba loke ta bay pasa, pasobra tur hende ke sa den ken su presidencia esaki ta bay keda, pero tambe den e parti atrobe nan ta hunga hopi ku, no hunga pero esaki ta parti nan campaña no, e parti di stop discriminacion, e parti di igualdad, e parti di derecho atrobe di hende muher, tur esakinan ta locual ku nan kier vocifera y algun otro cambionan tambe pero pa miho no. Y nan, nan, manera, manera nos sa, nos a caba kico ta e slogan di nan, no? We are not going back. Ora nan ta bisa we are not going back, nan ke mira no ke bai na un Merca cu no ta tin ningun regla, ta manera wild wild west, no tin derechonan, nan no kere koke mas. Y discriminacion tambe nan no kere esey mas. Exactamente. Casualmente awe mi ta topa cu un video, mas un par di dia atras, pero mi no a logra wak, dice nos hendenan no no local y internacional, tur rond mundo hendenan ta hopi creativo. Bo conoce cantica di Give Me Hope Joanna? Nan a cambi'e pa Give Me Hope Kamala. E ta bai ta rein si. Bo wak? No, pero e ta rein. E ta pensei mene, Give Me Hope Kamala, Hope. Por ta su team di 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 Pa publicidad ta haciendo. Ey, tremendo, tremendo. Si bo no wak, mi ta bay manda bo. Ey, hopi great. Tanto e, e, e lyrics ku ta eigenlijk eh, kontra eh, ku Trump, anto ta bira e Ey, hoop. Trump sí su, su, el a baha hopi, no? El a baha hopi. El a baha hopi, ya. E ta keda haci campaña na, mi ta bisa, e mester reinvent su mes, actually. Paso ya e kone ke ta bisa ka, e ta usa hopi, i wanneer bo sa, e ta usa hopi cuestion di borders, no? Pone e frontera atrobe ta bai atrobe, mesun ku atrobe esei ta parti discriminatorio. Anto e ta usa esei como un di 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 su sales pitch, mi ta kere pa bende su mes, su campaña, pero it's not going. Ya e hendenan no kier tende koe mas. Ya, despues di E tin hopi su aña, seguidornan si, no, ku ta hopi discriminatorio. Pero no ta, el a Pero kai aki na hopi. Aruba tambe durante e temporada di eleccion tambe bo ta mira hopi campaña, hopi partidonan politico ta Tambe cuminsa ta así. campaña riba e mesun tema cu despues ora cu cu bay, tur e tema cu nan a campaña no ta bin dilanti. Goodbye my love. Dus nos, nos, nos sa di kico nos ta papiando. E mesun tema. Exactamente, ta cosnan masha normal. Sí, bueno. Nos ta cla? Nos ta cla. Nos ta cla pa e cuminsa cu nos mainta informativo. Den nos parti di Mainta Informativo resientemente a tuma lugar na Museo Arqueologico Nacional Aruba e culminacion di dos siman intenso di Documentary Bootcamp organisa pa Rebecca Roos. Un total di seis participante a forma parti di e proyecto aki di cual a presenta dos mini documentario. E prome tabata E Capsula, Oranjestad 2024, produci pa e ekipo di Yeti I e otro parti tabata Awi Playa, dirigí pa Velvet, ku tabata un temporada basta intenso. Ambos grupo a siña aspektonan tékniko na e mes momento investigá i krea nan propio script. Ambos dokumentario a keda presentá pa invitadonan unda ku tabatin espasio pa por hasi pregunta na e partisipantenan. Tur aña ta diferente pasobra e bootcamp berdad ami ta gui'e Pero nan ta disidí uiteindelijk kiko nan ta filma, pasobra manera mi di, ora un hende a menshoná nan ta bota, dus tur hende ta pecha un idea i nan ta bota, pero ami no ta bota express, pasobra mi opinion no mag pesa mas pa un of otro. Dus nan ta bota entre nan. I nan tin dos, mi ta bisa nan bota ku dos pensamentu, kiko mi ke wak i kiko mi ke traha riba dje por si acaso mi idea no gana. Dus nunca nos tin problema pasobra semper hende a bota riba algo cu nan echt a gusta. Dus si nan proyecto no gana, nan ta traha riba algo cu nan ta gusta. Cu e project aki m'a join cu Irving Aguilar y Bastian Zwiers pa haci e pelicula Mi Huella, Agua y Playa. Wel e storia aki a bin dor cu mi ta haciendo un research den mi practica artistico. Di tentative title e Soño di Muhe Piscadó y e ta un research pa haci un teater pero a bin e oportunidad di explora e tema di e muhe piscadó y e tema di e sopi awi playa. Pa mi e tabata echt un experience hopi bunita, m'a siña hopi. Dus ami tabata encarga di e parti di director of photography, dus mi mi mester a traduci no, dus e idea di di Velvet, dus pa por mustr'el den e camera. Camerawerk, editing en dat heb ik deze week ja, fantastisch geleerd, want ik ben een fan, ik ben schrijver, ik hou van poëzie en om hoe zeg je dat, visual poetry te maken, dat vond ik ja, een fantastische ervaring, heel mooi. Tabata hopi great ku por a traha ku Rebecca Roos of por a haña les y guia di djele. E ta hopi intensief, si si mi por bisa, mi no a verwacht asina intensief, pero oranan largo. Pero mi ta contento cu e producto final y mi ta contento con full e team a traha pa haci e documentario aki posibel. Nos a siña masha hopi mes echt terminologia y manera e ta bisa e ta un bootcamp no, nan ta gewoon bo ta haña hopi teoria pero e di dos siman nan ta gewoon tira bo den laman bruto en zoek het maar uit. Y asina nos a siña over di e asunto di luz E white balance, tur eseinan, e diferente filternan, wow, amazing, hopi interesante. Mi kier siña editing y ta locual cu nos a siña, pasobra cu sound editing pa radio ta otro, pero esaki ta algo full otro. Dus mi ta sumamente agradecido na Rebecca y mi coleganan cu nos por a traha un bunita documentario cu ta keda pa loke cu ta e manera di bisa asina pa historia. E capsula di Oranjestad binti binti kuater cu ta un script di Jetty, dus Ariane Wever, y cu nos por a traha hunto cune pa haciel bira un realidad. Sí, el a surpasa mi expectativa, echt, echt, echt. Dos proyecto totalmente diferente, pero manera mi di organicamente e gruponan a forma. Den un pare grupo tabata tin un pareha y na comienzo di e workshop mi a bisa nan mi no kier boso ta den mesun grupo, pero ya, Ora e dos proyectonan cu a gana ma wak, no, e mester bay den e grupo ey pasobra e ta artista y e di tres artista anto e communicators ey. Y tur dos storia a echt sali y pa wak tambe, pa wak nan traha, pa nan wak nan tin un desapunto total y kere oh e no ta bay keda cla, anto bo ta duna nan algun tips, wak asina nos por fixe, anto wak e smile bin bek, ay. E koe ta djis, e koe ta yena mi, duna mi energia pa biba shen aña mas. Sigur sigur un pabien na tur e kursistanan ku a pasa esaki. Bo por konsumí hopi suku, pero suku natural, por ehèmpel di fruta. Pero konsumí muchu hopi suku agregá por pone bo salud den riesgo. Problemanan di salud, komo por ehèmpel obesidat, diabetis tipo dos i problemanan ku kurason. Pero pa bo stop di consumi sucu no ta facil. Den nos segmento di salud, Fabiola Angela Hernandez ta comparti cu nos algun tips con pa yuda baha man na sucu. Consumi di mas sucu agrega no ta bon pa bo salud. There's a reason why we consume it. We feel calm, we feel good, we feel energized. But once our blood sugar drops, we need more sugar to get us back to where we were. Recomendabel pa limita sucu agrega na no mas cu 6% di calorianan diario. So we're still training our taste buds that the sugar is there, it's satisfying us. even though we may not be intending to have actual sugar throughout the day. Pa por baha man na e gana di konsumí suku, e ta importante pa kuminsá bo dia ku proteina. Esaki lo laga bo sinti yen. Komo tambe purba di stòp òf limitá bebidanan ku suku. Sugary sodas, juices, they make up a huge proportion of where we're getting that added sugar content. Drumi sufisiente. E ta hopi fásil pa haña gana di konsumí algu suku ora nos ta sinti kansá. I mantené bo mes hidratá. Si bo no bebe hopi awa, bo por sinti hamber, inkluso ora ku bo no tin hamber. We need to give ourselves a break and recognize that sugar is probably the hardest behavior change to make. You're probably gonna fall off the wagon, but the key here is to get back up. Mi ta Fabiola Angel Hernandez pa Telenoticia. Sumamente interesante pa baha man na suco. Dia 22 di augustus recientemente grupo di damas Pegasaya di Paradera celebra nan di 40 aniversario. Pegasaya keda lanta dor di un grupo di damas cu a haya cu ayudo di Stella Geerman, trahador social. E tempo ey a apunta pa traha den e bario di Paradera. E meta tabata i te ainda pa duna e amanan di kas un dia den siman pa nan kompartí ku otro, lagando e trabou di kas un rato un banda. Siguientemente ban wak e selebrashon di e grupo di damas Pegasaya nan selebrando nan 40 aniversario. Awe, 22 di augustus, nos ta recorda cu 40 aña pasa un grupo di damas di Paradera a lanta e grupo aki. Ora ku e meta pa trese amanan di kas un bes pa siman huntu, sa saka nan un rato for di e trabounan di kas, anto pa nan bin pasa tempunan gezellig ku otro amanan di kas. Dus ya ta 40 aña kaba. Un tempo nos tabata basta hende, pero mettertijd, dus cu e atraves di e añanan nos a perde varios miembro, otro ta malo, otro ca fayece, pero actualmente nos ta diescuatro miembro. Gradisido mi ta naturalmente na un i tur ku a yuda nos durante tur e añanan aki ku nos por a yega awe na 40 aña. Danki na e miembronan. Danki na nan famia ku ta kon ta bisa ku ta aportá ku nos den tur loke ku nos hasi. Danki na un i tur di kurason di parti Pegasaya. Nos presentacion di tempo ta un presentacion di specialist ta situa den Cayena Mall y cu ta un test pa haci bo bista, oido y tur cos pasa seca nan. Informacion di meteo balido di awe 26 y mayan 27 di augustus ta como lo siguiente, Solo a baha a sali amainta seis ora y 29 y nos tempo ta parcialmente te basta nubla cu solo y tin un chance chikito pa yobida cu ta varia di sitio. Loke ta pasando na e momento aki ta un disturbio na nivelnan mediano i halto di nos atmósfera ta tresiendo poko humedat den nos region miéntras e ta move poko poko den direkshon pabou. Pa motibu di e disturbio aki lo tin un bes en kuando mas nubia ku ta formando i na nan turno por produsí poko yobida breve durante e periodo di e pronóstiko aki i un chèns pa aktividat di lamper i strena tambe ta posibel. Biento moderá For di direkshon normal ku forsa di bientu entre 26 ku 34 kilometer pa ora i diripente bo por sinti ráfaga di bientu ku por yega 43 kilometer pa ora. Den oranan di anochi, biento ta kai un poko. Temperatura máksimo pa awe entre diesunor di mainta kuator di atardi ta 30 pa 35 grado, ku un sensashon di kalor di 37 grado. Despues solo ta baha, seis or i 54 awe tardi nos lo tin un temperatura di 28 grado ku un sensashon di 31 grado. Tin dos ola tropikal n'e momento aki den desaroyo. E promé awe meinta a kaba di forma na kosta di Afrika moviendo wèst i e di dos ta situá mas o ménos meimei di Lamá Atlántiko moviendo direkshon pabou i lo drenta region di Karibe. Informashon general di humedat disponibel p'esaki ta laga yobida i desaroyo di oranan di awe meinta miéntras e tempu aki ta pasa. Generalmente por bisa ku nos tempu lo keda un poko seko. Kondishon na lamá di lamá na kosta zùit ta trankil te moderá ku olanan rònt di dos pa tres pia. Na kosta pabou di nos isla te rònt di Westpunt lamá ta generalmente moderá ku olanan entre tres pa kuater pia. Pa mas informashon di esaki bo por sigui Meteo riba nan riba nan Facebook page cual ta informacion actualisa. Cu esaki nos ta cera nos mainta informativo. Nos guestnan ya ta seca nos. Awe mainta nos tin un edicion special di Caminda pa e tremendo Art Fair cu lo tuma lugar den luna di september na San Nicolas. Djis, nos ta bek cu tur detaye. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, afo, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro, Setar conservando, isla cu tecnologia, Setar semper innovando. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y nos ta back pa nos continua manera cu nos a anuncia caba. Nos tin un programa supermente eh, interesante hoy, especial, dedica especialmente na e Art uh, Fair Week cu ta bay tuma lugar den luna di september proximo. Y no olvida, September is to remember. Y p'esey, nos tin awe nos prome guest, cu ta den persona di Tracy en Nicolas. Con bay, Tracy? Bon dia, con bay? Great, contento di wak bo, cu un smile asina bonita, manera semper brillante, manera nos solo eyfo. Pero nos t'ey, pa asina ki nos tene un tiki di boso e preparacionnan cu ta tumando lugar pa e tremendo Art Fair aki. Si, e aña aki ami a join Art Week pa focus riba un di e highlightnan cu ta Art Fashion. Mi ta yugando organisa, antes mi ta un modelo den esaki. Ante aña aki mi a dicidi di join pa yuda engrandece e organisacion y pa crea un show mas inolvidabel ainda. Trahando cu diferente diseñador. di local pa internacional, dus e aña aki ta bira un otro aña increibel y nos ta echt trahando duro pa make sure cu tur cos ta cla pa dia 4 di september awo. Fantástico. Y interesante ta pa nos tende, manera cu nos a bisa e Art Fair aki tin arte, hopi arte, nos murayanan ta haña pintura, cara nobo, cosnan nobo pa bay wak. Pero e parti di diseño di moda tambe a bira asina grandi y importante pa e isla di Aruba, caminda tin hopi di diseñadornan internacional tambe a escoge pa bin Aruba pa bin exhibi nan nan creacion. Y esaki lo ta bay ta grandi. Correcto. Si mi explica un tiki, nos tin ocho designers e aña aki. Ocho. Aha. Di cual nos tin, laga mi conta bon, tres di nan cu ta local, Anto e tur e otronan ta internacional. Un di e internacionalnan eigenlijk ta un yu di tera tambe, pero e ta bibando na Hulanda. Si, dus si nos cuminsa nos tin Elisa Leshuey cu ya ta join nos un par di aña caba y e loke ta hopi interesante aña aki cu el a combine su coleccion pa art fashion hunto cu su coleccion pa e art fair. Dus tur su cuadranan ta bay e ta basically overlap. Dus el a combina e Si mi no ta hera, su kolekshon yama Activate Your Life. Anto bra loke bo ta bai wak den su diseñonan di paña ta bai ta den su kuadronan tambe. Anto e ta hopi bunita, pasobra mi a haña un preview kaba, dus ègt algu pa keep an eye out. Tambe nos tin Celeste Richardson ku ta join nos e aña aki un bes mas. Jonina Engelhardt ku tambe ta bin ku su kolekshon ku yama Perfectly Imperfect. Na mi pensa. I di Colombia nos tin Flow ku ta bin serka nos. Anto lo interesante di Flow ta ku e, mi ta kere tur hende ta kòrda ku e kantika Machiká. Machiká, ok. Aha, ora ku el a sali ku e kantante internashonal, Flow ta esun ku a diseñá e pañanan di e videoclip. Dus Gion a wòrdu bistí dor di Flow. I ya, esei ta trese algu, un aspekto èkstra tambe pa nos, pasobra e ta ègt focus riba bisti artistanan. Anto su diseñonan ta ègt out of the box, hopi kolorido, hopi out there. Kual ta unda bo ta wak e fusion entre arte i diseño. Tambe nos tin un japonesa ku ta join nos, ku tambe tin riba 100,000 followers, ta bin mustra su kimononan nobo. Nos tin Jeremiah Richardson, ku a bisa ta un yu di tera, ku ta biba, ku a studia diseño i tur eseinan na Hulanda, ku awor ta bin hasi un eksibishon aki na Aruba. Anto e ta bai ta parti tambe di Art Fashion, komo tambe e Art Fair, pasobra e tambe ta bai hasi un contemporary exhibition einan. Dus, laga mi pensa ke mas ke mi ta faltando. Mi ta faltando di Sint Maarten, ku nos tin tambe un diseñador. Dus e aña aki e tema ta Activate, Rebel, March and Change. Anto esei ta lokual e diseñadornan ta bai trese dilanti tambe. Kosnan ku tin de ber ku kambio den klima òf kambio en general, marcha, tin un di nan ku ta bin Su coleccion yama The Marching Pineapples, dus e ta bay ta hopi, hopi, hopi nice y innoveta, ay Dios. Innovativo. Sí, danki. Dus echt algo, algo pa, pa forma parti dje y mira con arte por ta diseño y con diseño tambe ta bira arte. Hopi bon. Awor pa tur e artenan aki bo mester di modelo pa presenta. Nan ta bin ku modelo tambe of nos modelonan lokal ta haña oportunidat di hasi esaki? Esaki ta un parti ku ami ta haya hopi bunita di Art Week en general, unda ku nos ta purba promote manera ku e modelonan, si mi focus riba art fashion, ta up and coming, dus esunnan ku nunka a haya un chèns ainda pa modelá, nos ta duna nan e chèns ku nan tambe ta haya un oportunidat pa kuminsá riba e stage di art fashion. Dus nos ta hasi un model casting cual nos a hasi caba, nos a haya un, un turnout hopi grandi. Nos a haya over di 80 mucha, mucha muher, señora, diferente edad, edad. Mucha homber, tur cos pa um, bin y forma parti. Dje-nan nos a hasi un seleccion Nan hay un masterclass fe Debra Boekhout. E diseñadornan ki mes ta duna cierto indicacion kico nan ta buscando? Correcto, si. Nos ta manda un, un informacion pa e diseñadornan y nan ta laga nos sa ki tipo di modelo nan ta buscando. Color di skin tone, um, petit, plus, regular, tur esey. Dus nos ta zorg pa nos tin Un variedat amplio, anto asina nos ta traha un lookbook pa nan i mand'é pa nan i nan ta skohe esunnan ku nan ta haya ta pas mihó pa nan kolekshon. Pa nan kolekshon. Si. I por sierto, si nos kita un tiki for e trèk aki, abo tabata un modelo tambe, no? Bo a forma parti di esaki. Kiko ta e eksperensia? E ta inkreibel pasobra desde e promé, Art Fashion tin shete aña awor, anto desde e promé aña mi a dum'é. Mi semper tabata un modelo den dje, anto pa mi e ta un great experience awor aki pa komo ami tabata den e background, Pa awor aki mi por ta den e forefront tambe den organisando tur kos, mi ke konosiendo e diseñadornan, konosiendo e modelonan, gewoon organisando un evento i purba pa e ta e mihó eksperensia pa tur hende. Esunnan ku ta bin wak, esunnan ku ta partisipá, esunnan ku ta hasi make-up, tur hende ku ta forma parti di dje. Sí, make-up tambe ta interesante pa wak, no? Un kos, laga nos puntra esaki, algo hopi personal di bo, ora ku bo ta hasiendo, pasobra bo ta wak e modelonan ta kana, anto kusina tantu kamara, kusina tantu lus, kusina tantu hende, pero bo tin ku keda manera serio, bo no ta wak, bo no ta hasi ni kontakto ku hende, pero esei ta parti di e training ku tin pa un modelo? Sigur ku si, e ta tin hopi diferente manera di kana, tin manera di kana komo mis, tin Ora bo ta den baile, tur e koni, pero ora bo ta un modelo e ta basically bo ta e. E importante ta e paña. Korekto. Dus e ta importante pa e atenshon semper keda loke nan tin bistí. Anto p'esei tambe e kara mas serio. Anto ménos eye contact posibel, gewoon un straight face unda ku bo ta bayendo pa asina por ya laga wak delaster un detaye di loke e paña tin ta ofresé. E ta e ta take kurashi pa bo take un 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 tuma un paña di un diseño ku ta hopi sexy. Awendia bo ta mira nan komo modelo profeshonal ya nan ta bistié pasobra ta nan trabou pero e ta kiko ta kiko ta kosta un un hende manera abo ku a pasa den pa tuma e desishon di modelá e paña? Bo sa mi ta kere tin diferente sort di diseño anto komo modelo tambe abo ta disidí Te unda bo ta willing pa yega, dus bo semper mester laga sa si bo ta willing pa bisti algo ku ta hopi mas eskotá, sunú, si nos ken yama esei, òf si bo ta mas oké pa hasi ku un pañanan ku ta mas tapá. Mi ta kere hopi di e diseñadornan ku nos tin ku ta bin Aruba no ta hasi muchu kosnan muchu sunú, pero komo modelo bo djis mester tin e konfiansa den bo mes. E konfiansa den bo mes, korekto. E konfiansa den bo mes i en di ante e paña bo ta bo ta mustrando, e ta manera bo ta drentando den un personahe. Bo ta hasi bo catwalk, bo a keda kla i bo ta bo mesun persona atrobe. Bo ta mesun persona bek, exactamente. Pa nos bai bek San Nicolas, na unda e pasarela lo bai ta? Art Fashion lo ta den e promenade di San Nicolas, dus nos ta bai ta serka di Principal, pa tin un tiki mas hende comprende, despues di O'Neill, serka di Principal. Tur aña nos ta purba hasi algo diferente, tur biaha e ta den un otro area di e promenade, anto e aña aki nos ta den e parti ei. Dus ya, e ta tambe brinda, e ta trece na San Nicolas. Awor cu mi ta bezig cu esaki, tur dia mi ta bayendo San Nicolas y e ta, e ta increibel pa bo mak mee, pasobra bo ta costuma di ta na bo, ban bisa banda di isla, pasobra mi no ta bay San Nicolas hopi, si bo ta bay la mama santo pasobra mi no ta biba pariba. Tin hende ta bay carnaval so. Correcto, tambe, pero Imposibel, no? tin un. Un isla asina chikito, anto nos no ta, nos no ta bay. No, correcto. Kere mi tin hopi kos pa bai pa wak. Sí, i San Nicolas tin hopi potencial. Mi ta haya asina serene, asina kieto ora mi tin nan mainta. E ta gewoon hopi dushi pa yega ya nan i ta den un lugar ku bo ta sinti ku no ta mesun druk ku ora bo ta na playa òf na nort. Anto ami ta wak e potencial di San Nicolas. Nos tin par di lugar kaba einan pero ainda ainda e por krese mas. Hopi bon. Ki dia e aktividat aki ta bai ta i kon nos por partisipá den dje? Ok, Art Week ta di dos pa ocho di sèptèmber, Art Fashion ta dia kuater di sèptèmber, kual ta un djaranson, sorry. Anto ta portanan ta habri desde shete or di anochi. Ticketsnan ta disponibel riba nos website artweek dot com, ta sinkuenta dòler pa entrada, tambe riba pay dot away. Superfood tambe nos tin, D-shop. The Specialist tambe ta lugarnan unda por haya ticket. Por haya ticket compra. Wow, tremendo. Se trata algo vale la pena pa bo experiencia como participante, como mirones. Correcto. Hasta si bo ta un bo trabou ta fotografia, filming, esaki ta un oportunidad asina grandi pa pa bo saca miho di bo no matter what talento cu bo tin. Correcto. Mi ta mi ta haya ta echt un plataforma pa tur hende cu tur hende por. crece como persona den cualkier arte, paso pa mi makiyista, modelo, tur hende, pa tur hende e ta un arte, anto kinan bo bo por, tur hende ta hay un chance pa mustra nan arte. Pa no cera e kiko ta bisa pa bo personalmente, kiko ta nifica pa bo? Pa mi, mi ta hopi agradecido pa tin e oportunidad pa yuda organisa e aña aki. Mi ta haya super bunita full e iniciativa di Art Week pasobra e ta brinda asina un beyesa na San Nicolas y tambe pa tur e artistanan, tur e modelonan, pa tur hende tin un energia bunita anto hunto sigui crece San Nicolas, nan mes como persona y e evento tambe. Masha masha danki pa comparti e bunita palabranan aki, informacion cu nos tin mester. E unico cos ta keda na nos Papa Dios di Con ta bisa bendiciona nos y sa mantene bendiciona pero pa e awa no yobe. Asina mes. No, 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 no tin yobida. Nos ta den september entrando en temporada cu tin un poco mas yobida. Masha masha danki. Danki. E hopi great y no keda bo pendiente pasobra tin hopi mas informacion na caminda tocante e evento aki con henter e desaroyo di esaki ta tumando lugar. Nos ta bay un tiki pa gymnastiek ainda di djaluna mainta nos ta bay seca Rosetta Martinez. Cu tin poco mas informacion, especialmente pa bo lanta e weso blauw nei di djaluna mainta. Nos ta bek cu bo djis aki rato. Welcome un bia mas den nos seccion di Nos Fitness cu Coach Rosetna di Hartley Fitness Coaching. Ta situa na Dakota Shopping Paradise y awe mi ta bay siña boso un warm up cu bo por haci sinta. Yes, foral esunnan cu no por move mucho bon, bo sa por ta awe en ta duna of bo tin un fraccion, anto toch bo ke workout, bo por haci'e sinta. Yes? E ora ei ki nos a haci ta bo ta bay sinta bo. Riba bo stul, ku ora bon kis un stul fuerte ku no ta schuif, ku no tin wiel, ya asina bo por hasi e workout. Bo ta pone bo muzik ku bo ta gusta, anto nos ta bai kuminsá warm up, yes? Bo por move kurpa side to side ku bo mannan i pone smile, go! I dos, i tres, i kuatro, sinku, seis, awor e mannan ta bai stretch, uno, dos, tres, cuatro, very good, cinco, seis, shete, ocho mas, y ocho, shete, seis, cinco, cuatro, tres, dos, y uno, very good. Awor nos ta bay core. Bo pone bo man riba e stoel y nos ta bay core. Pianan ariba. Very good, ban pe. Si bo ke bo por usa bo mannan. Eso! Ok, nos ta bay back from the top. Dilanti, hopi bon. Great job! Wak, nos ta cuminsa soda caba. Very good. Y cinco, seis, shete, ocho. Mannan ariba. Up, down. Up, down. Eso! Man ariba y smile. Ocho, shete, seis, cinco, cuatro, tres, dos. Awor e pianan. Atrobe, core! Core, core, core! Y ahí nan caba nos ta calentando. Cora bon abs tight, sinta recht. Come on, tiptoe. Hopi bon. Cinco, seis, shete, from the top. Atrobe, asina bo ta ripiti. Hopi bon. Cora bon, sinta recht. Pecho ariba, hala rosea. Bo ta haciendo un great job. Mi ta wak bo, no? Super! Awor e mannan ariba, ban p'e ultimo pida. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete y ocho. Awor core! Core, tene na e stoel si bo ke of usa bo man. Eso! Ocho, shete, seis, cinco, cuatro, tres, dos y uno. Ey! There you go! Bo a hasi un workout atrobe simpel riba bo stul. Mi kier a avisa tambe si acaso bo no por bai liye ke pia, bo ta bai slow. Ya? Mesun kos. Se semper tin opshon. Ok? Wel, mi kier ke enkurashá bo pa sigui move maske ta sintá riba bo stul. Yes? Pasobra esei ta yuda bo ku bo sirkulashon i e ta hasi ku bo ta sinti bo mas felis. Yes? Un danki pa sintonisá nos awe i nos ta topa next time. Y nos ta continua cu mucho mas den nos edicion special awe dedica na arte, na artistanan, dedica na un proyecto cu a cuminsa di 2016 y el a bira uno grandi, no solamente pa Aruba, mundialmente, cu miras tambe pa e siguiente edicionnan, e siguiente, bisa cada bes cu nos haci un proyecto pa San Nicolas, den e pueblo San Nicolas, pa full Aruba, pero mas ainda e enfoke cu ta bay riba nos artistanan. Riba nos murayanan, e beyesa, e bunitesa ku nos ta haya di hopi artistanan ku ta bin huntu pa hasi e San Nicolas ku nos ke mira, ku ta bayendo den bon direkshon. I awe un di esnan ku a kuminsá kambia e konsepto ei ta Tito. Awe Tito ta huntu ku nos i mi ta gradisiele tambe ku tur e otro invitadonan, artistanan ku nos tin den kas. Awe Tito, hopi danki pa awe nos tin un edishon spesial ku tur bo artistanan invitá den kas. Nos ta na caminda paso september ta drenta e weekend ki. Y esey ke men cu luna di september ta di Tito. E ta di San Nicolas, ban pone asina. Bon dia Xiomara, bon dia tur hende. Bon siman prome cu tur cos. Bo mester sa djaluna ta dificil pa lanta pero nos ta lanta cu smak pasobra ta cosnan bunita tin na caminda. Si, manera Xiomara sa na 2016 nos a cuminsa cu Art Fair, Art Fashion, Mural Festival ku tur e kosnan ei, pero na binti binti dos nos a disidí di krea un kapa nobo ku yama Art Week, e siman di arte ku ta komi biba na San Nicolas pa hopi aña kaba, pero desde binti binti dos nos a ofisialis'é asina. Sí, manera ku mi kolega Tracy a rato bisa, nos tin un siman hopi interesante, nos ta papia un tiki di fashion, e siman di arte aña aki ta kuminsá dia dos di sèptèmber i e ta kaba te dia ocho, anto nos tin yen kos leuk nobo pa ofresé Aruba na San Nicolas. Mane aña aki nos ta kuminsando ku Art Table dia dos di sèptèmber shete or di anochi. Bo sa Aruba ta konosí pa e magestroso evento ku yama Long Table. Anto mi tin aña kaba ta Pensando over di arte, na binti binti dos nos a kuminsá duna workshops, binti binti tres henter Aruba ta pintando, anto na binti binti kuater nos di, hey, what about nos traha un art table? Na unda ku doshen hende ta bai sinta huntu i lo bai wòrdu guiá dor di diferente artistanan lokal pa asina ei traha doshen obra na mesun momento. Anto ora nos ta bezig ta brainstorm kon nos por hasi e doshen pinturanan aki un pintura. Sí, na ora bo ta bo ta bo ta Un creando puzzel. bo ta creando algo mas interesante, Ke nan tur un ta tiki mas sera leu. huntu pa bira E algo idea ta grandi. ku shen di kada banda ta forma uno i e ta bai konta un storia. Anto e storia ei ta kada hende su storia. Den kon nan ta weita e e e tematica di aña aki ku ta activa, Rebel, March, Change. Un seccion ta haya Rebel, un seccion ta haya March i un seccion ta haya Change. Anto ora kon kada persona pero huntu ta bai expresa kada un diseño individualmente completo. Ku ta algo gewoon. Grandi. Espectacular. I ta prome biaha bo ta hasiel? E ta prome biaha ku nos a disidí di bin ku art table pasobra ya nos tabata un tiki gestrès na na oficina papiando di finansias papiando ku nos ta bai krea e proyektonan aki tempu ta korto anto ora den un spur of the moment Art table a sali. Manera ku nos no tin nada di hasi, nos a add un yu mas derbij. Awor kon kon esnan ku ke partisipá, mi ta imaginá, mi no sa, bo mi ta puntra, tin kupo ainda? Esnan Tin ku un ke par di partisipá? kupo ainda. Nos tin gruponan grandi, nan ta serando nan kabesnan pa nan boek un mesa huntu. Dus e ta un mesa, pero ta dos hende sinta huntu, pero e ta e ta e ta partí den kada dies, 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 dies. Dus bo por stel un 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 mesa pa bo pa bo hendenan, e ta kosta shen florin pa persona. Bo por bestèl solamente na artweekaruba dot com. Bo no por bestèl niun otro kaminda. Si bo no tin credit card, no ta problema. Bo por djis bestèl online, nos tuma kontakto ku bo, bo ta wire transfer i nos ta pasa bo e ticketsnan. Pakiko online? Pasobra nos kier Pa bo tin bo cupo sinta bandi bo sernan keri. Y e ta facil awendia, no? Si, e ta hopi facil. Niun hende tin ke bay persoonlijk bay paga awendia ke men. Por, pero mi ke men, pakiko si awendia nos ta haci transfernan esey no por bay? Si, anto loke e cos ta cu ora bo bay na artweekaruba dot com, bo ta hit e button di art table, bo ta wak ki mesanan, ki stoelnan worde reserva caba, Anto bo ta bisa, Kònchale, mi tin kuater hende ku mi ke sinta ku nele, nan mi reservá e kuaternan aki, pap, si no tin credit card, nos ta paga ku banko, sènt, mi ta haña un email, nos ta manda bo un un whatsapp, sabi, ok, esaki ta e manera ku bo por i bo ta kla. Anto loke ta leuk ta ku e muchanan di Romar Trading ta dunando un drink pa tur hende ku yega. Dus bo ta yega. Un welcome drink. Bo ta haya un welcome drink for di nos amigonan di Romar Training ku ta kina mas lat tambe papiando di fashion i un tiki di tur kos ku ta pasando den siman. Si, dus bo ta bin ku bo famia, ku bo ku bo kasá, ku bo pareha, ku ken ku ta bo amigonan, koleganan di trabou. Bo ta drenta, bo ta haya un koi bebe, bo ta bai, bo ta sinti na bo spot ku bo a reservá, anto ora e e magia ta kuminsá. Anto ora e leuk ta ku na final di dia bo ta ta parti di un geheel individual. E materialnan ku ta bai wòrdu usá, boso nan mes ta provide esaki? Nos ta provide tur kos. Úniko kos ku nos kier pa abo bin ta parti di e art table aki. E idea ta pa bo ta haña un skòrt bisti ku art table riba djele. Bo ta haña bo bo wijntje pa bo bebe i tambe bo ta haña un par di bites for di onins. Oh, nice. So ya, bo no por djis ora bo dal un par di drinkjes bo kier aki come, no? So bo ta haya un par di bites. Si, anto ora bo e guia di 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 dies diferente artista bo ta bai traha un obra. Esei mi kier a bisa, no, ku bo mester ta un hende ku sa pinta si kaba of no No, echt? no, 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 no. Nos tin añasnan ta duna workshopsnan kaba di gruponan di kuater persona te ku gruponan di sesenta, ochenta, djis nunka nos yega hasi doshen, pero e ta zona leuk. E ta zona leuk di traha un community building a traves di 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 e art table aki. Anto ora tambe pa bo sa ku ora bo join e art table bo ta haya un entrada gratis pa art fair. Dus e ora ei bo ta haya, pasobra nos kier bo bin bek. Nos kier bo bin experiencia kon bo a krea arte i experiencia kon e otronan ta krea arte. Hopi great. Awo, pregunta, kiko ta sigui next? So, e ta un art week e ta? Ta full e siman ku Nos tin art, activities? art talk ku ta pasando aki na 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 Tele Aruba. Nos ta haciendo un podcast show na Tele Aruba na unda ku nos ta bai papiando di tur kos menos arte. P'esei e yama Art Talk. Si, nos ta bai papia over di artistanan internashonal Kon nan bira internashonal papia di nos artistanan lokal, kon nan establesé nan mes pa asina ei nos artistanan lokal por inspirá nan mes i tambe krese. Si pasobra huntu nos ta krese i nos mester duna, brinda mogelijkheid pa otronan por krese. I úniko manera ku bo por hasi esei dor di inspirá, dor di inspirá, siña i guia. I despues nos tin nos art fashion manera Tracy a papia derover, nos tin ocho designer Tracy a ègt ranka faha mara i tira ta ocho design nos ta bin hasi aña aki, nos ta ocho design nos kia. Si nos no kere muchu largu, muchu kòrtiku, nos kere nèchi. Si anto ora ei ya Tracy ta enkargá di e art fashion, anto ora ei mi di ok Tracy nos ta bai na bon manera, ocho designers internashonal, lokal i internashonalmente lokal. Si ta super gezellig. Djei nos tin nos VIP night ku ta ter invitation only na unda ku nos ta bisa nos sponsornan danki, nos muralistanan, nos diseñadornan, tur nos hendenan nos ta bisa nan danki dor di mustra nan e antesala di Art Fair. Dus tur e galeria no ta kla, ta bai tin un par di snacks, un par di hapjes. Nos ta bisa tur e muralistanan danki pa bin di full rond mundo i di Aruba pa hasi kosnan bunita pa nos. Anto ora nos ta mustra nan alvast Kiko Art Fair ta bai ta djabièrnè, djasabra i djadumingu? Ki dia e muralsnan ta kuminsá wòrdu pintá? Ai, Dios mio. Ora nos kaba kinando, nos tin nos promé muralista ku ta yega diesnuebe i kuarenta i sinku, Rosie Woods tin mas ku binti kuater ora ta biahando kaba te for di Australia. Bèrda? Wow. Sí. Hopi. Hopi leu, hopi largo. Mester ricibiele cu hopi Hopi welcome. amor, cariño y pasenshi. Y tambe nos, ya, ruman di cas, Gemens cu ta bin te for Czech Republic ta yegando awe nochi. Pa esnan cu no sa, Gemens ta e unico muralista internacional cu a participa di 2016 te awe. Se cu nos, na Tur Aruba. aña, tur aña. Robbie Solognier, conoci riba caya como Ice One, cual ta artista local. Bo, ami tin otro nickname pa Robbie, pero mi no por bisa awor. Anto era Gemes, t'e unico dos muralistanan cu a laga nan nan imagennan atras tur aña. Imagina bo No, Robbie ta tremendo. Robbie, Robbie ta mi brochi, ex colega di Anto nos, bo kinan tin ta la cu reconoce. wak kico e ta biniendo Robbie? cune e aña Wow. aki. Pasobra aña pasa caba el a knock tur hende afo cu su Aruba sign. Si, greetings from Aruba, pasobra un hende a cumpra greeting cards mas. Pero e aña aki, ay, lagu'e transforma bo den tempo. Wow. E no ta trahando un muraya, e ta trahando un instalacion. Berdad. Y bo mester cu Robbie no ta haci cos normal. No, no, esey ta abnormal. Sí. P'esey nos ta Dus yam'el e Tropic Alley. Yeah, Esnan cu Tropic Alley. comprende sa kico ta. Pero pa locual cu ta e cierre ora, dispa rapidamente, sea minuto Sí. ta core. Djabièrnè, djasabra, djadumingu, cual ta e seis, shete, ocho di september, nos tin e e magnifico Aruba Art Fair, na unda cu mas lat nos coleganan lo ta splicando kico ta biniendo nobo, kico ta cambiando, pasobra nos a reset full e team, si, cu idea di cu nos ta ey pa keda, pero ban crea un miho experiencianan, si. Anto ora nos amigonan di Cocoliche ta splica mas lat, mas den detaye over di esey, pero e aña aki Aruba Art Fair ta bay ta super cool. Sí, pasobra ya nos tin diferente curatorsnan pa diferente aspectonan. Nos tin nos booth holdersnan, craftersnan, nos tin nos pop-up restaurant experiences. Sí, Dus nos nice. ta purbando di aña aki no bin cu yen food truck, cu tur e cosnan ey no. Con nos a converti e food truck aki den un experiencia? Con nos a ponele den un restaurant vibe cu muziek pa bo por chill, pa bo por relax y bo por disfruta. Sí, nos ta contando cu tres galeria indoor, cual e aña aki nos tin full un seccion cu ta Hubs Bestuurskantoor San Nicolas. Sí, Hubs Bestuurskantoor San Nicolas ta birando un contemporary art gallery. Sí, na unda cu cinco artista internacional y local, sí, mayoria di nan ta Rubiano, ta biniendo for di Hulanda y Aruba pa interveni full e huisbestuurskantoor. Anto esei ke men ku promé bia nos ta bai aktivá Plein Lolita. Wow, nice. Dus e Art Fair aki ta prometé prometé di ta uno hopi grandi, Bo hopi ta bai te interesante. einan, ke men ba Te cross einan. over e otro banda. Anto era bo por imaginá ku e muchanan di Kokolista ta kibrando kabes kon nan ta yena for e lugar ku asina hopi entertainment ku bo ke bin djabièrnè, djasabado, djadumingu. Henter dia. Henter dia. Bin bèk tur dia pasobra un dia no ta sufisiente. No ta sufisiente. Pero Nos ta bai bek pa bo por partisipá na tur aktividatnan, e ta fásil. Sí, bo ta Menshoné? djis subi riba artweekaruba.com. Sí, bo ta wak einan, bo tin bo art table, bo tin bo art fashion i bo tin bo Aruba Art Fair. Bo por djis ta bo ticketsnan online. I si abo ta gusta pay right away, no ta problema, shownan. Einan bo Tambe. por kumpra bo ticketsnan di art fashion i Aruba Art Fair. Asina ta, si bo mester pregunta, si bo tin cualkier duda, bo por contacta mi via WhatsApp na 593 4475 y ora nos tin tempo nos ta contesta bo y nos ta guia bo den cualkier pregunta cu bo tin. Ora bo subi riba e website di artweekaruba.com of esun di Aruba Art Fair of esun di artfashionaruba.com, bo ta haya e boton berde rechts abou cual ta e WhatsApp button Y nos ta ei pa yuda bo. Tito, hopi danki pa den un rati ora nos por a konta bo tur loke ta pasa den un siman largo ku abo no por pèrdè esaki. Bo sa no ta lokalnan so ta atendé evento aki no. Hopi pero hopi turistanan ta bin aktividat akinan pasobra ta algu di nos, di nos hendenan. Combina naturalmente cu e artistanan internacional cu ta bin asina leu pa asina aki nan regala nos nan creatividad. Esey ta algo grandi pa Aruba y esey ta danki na Tito full su team cu nos ta gradici nan awe y naturalmente tur esnan di San Nicolas cu ta sinti orguyo den e proyecto akinan. Danki Tito pa acompaña mi. Aki rato nos tin mas di edicion akinan cu mas artistanan den cas cu nos ta bay ta conversando cu nan. No bay ningun camino, so awor aki nos ta bay pasa pa nos psicologo di cas, aki rato nos ta bek. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Manera nos a splika siman pasá, nos ta bai sigui den e parti di reflekshon. Reflekshon pa por tin un balans den bo bida. E reflekshon aki nos ta puntra nos mes kiko tanto ta bo soñonan, kon bo ta siña di bo soñonan, kon bo por marka bo soñonan i ta konsiente di esaki. Hopi biaha nos kier hopi kos den nos bida, pero nos no ta kumpli ku nan. Pero promé ku nos kumpli ku nan, nos tin ku bai na e parti importante den e parti di bo mes komo ser humano. Pero no solamente esei, sino e akuerdonan personal, bo abo komo persona, bo apariensia personal, bo salud, kon bo ta hiba esei, i no solamente esei, sino e akuerdo soshalnan ku bo tin ku amistatnan. Imaginá bo e amor, bo famia, esunnan ku ta kasá, esunnan ku no ta kasá. Dus tur eseinan ta hasi e faktornan importante den e momento ku bo ta bezig ta hasiendo bo reflekshon. Pero, kiko bo ta siña di bo mes n'e momento ku bo ta wak otro kosnan òf ki bo ta siña di demas persona pa asina hasi un diferensia den e trabou di bo bida? Siman pasá nos a duna un huiswerk di un inventario di lokual tabata e bon i e i e e kosnan malu òf e negativonan, inklusive e kosnan ku bo por eliminá for di bo bida pasobra nan ta duna bo e ménos, dus en bes di duna bo mas. Imaginá bo e na e momento aki i e aparensia ku abo tin bo soño, kon bo ta krea esaki? Tal manera bo ta wish. Kiko ta e soño nobonan ku bo ta eskohé pa trata abo mes? Kiko ta e e lokual bo ta eskohé pa bo relashoná ku otro hende? I alabes, kon bo ta forma parti di e bida ku bo kreensia, bo religion, bo Dios, nos Dios, ku ta práktikamente tur mesun kos? Pens'é bon. Siguiente huiswerk. Imaginá bo apariencia den un nieuw soño, un cambio nobo. Con bo ke wak bo mes den futuro? Skibi esaki, visualis'é, y esaki por haci un diferencia y asina nos por biba constantemente den balans. Un biaha mas danki na nos segmento Balans di Bida. Danki Mitzi pa e informacion di semper cu nos tin cu tene cuenta cune ora cu nos ta nos mes. Wak den spiel y papia cu bo mes pasobra tin hopi conan cu nos mes por drecha y nos mes por haci nos un miho bida. Y comparti cu otro duna otronan felicidad. Cada ken ta buscando esey. Y hunto cu mi, mi tin otro un bella dama cu a bin busca su felicidad cerca mi, berdad esey? Nos mester a kibra ijs un rato. Celeste, con ta bay? Bon danki. Bon dia, bon bini den e programa y sigur sigur un un otro pechi cu mi a conoce bo. Y awe nos ta papia un tiki di moda pasobra mi no tabata sa, mi a haya sa awe cu bo ta un diseñador. Antes e ta hopi interesante pa nos scucha y manera cu nos a scucha un rato pasa tambe tin hopi di diseñadornan local cu lo exhibi nan creacion riba tarima. Y abo ta un di nan. Celeste Richardson en cas! Hopi great. Contame un tiki di bo y e prome parti sigur kico ta e inspiracion of a motivacion cu awe bo ta un diseñador. Ok, prome bon dia, bon dia, danki pa e invitacion. Mi Loke a motivá mi ta mi famia, mi famia. Paso promé mi ta hasi mi kos ta diseño afrikano, so African patterns, i semper mi ta purba di inkorpor'é den mi mesun paña i mi ta laga mi kosedó traha mi paña. Dor di hasi esei mi a. Papiando ku Tito, el a bisa, Why not join Art Fashion? Ja. Anto mi like, ah, no. No, ja, es bek. Bo sa, tin biaha un porta ta habri pa bo e momento ei bo mester tuma, no matter what, tuma e reto. Korekto. Anto ku e motivashon di mi kasá, mi famia, nan bisa mi go for it, why not? Juist. Anto e tabata un challenge, pero desde binti 22 Mi a cuminsa cu Art Fashion, anto it was awesome, it was awesome pa mira e bo diseñonan riba runway cu bo hendenan, paso mi ta bin cu mi famia, mi yunan, mi casa, nos tur ta modela, anto a group of friends cu echt Hey, e support di nan ta tremendo cu nan ta modela pa mi tambe y we make it happen. Our goal is pa nos mustra cu paña africano it's not something out of this box, out of the world that you cannot wear. E motivacion ta pa pone otro hendenan bisa, hey, nice piece, it would look awesome on me, why not? Why not? Anto, si. I ta net e nami ke bai, dikon en prinsipio e paña afrikano ta loke ku a trek bo mas? Mi ta gusta African culture. It's part of my heritage i mi ta gewoonweg gusta African culture. E parti kolorido? E parti kolorido, e seriedat tin bia di dje tambe. E E con e ta mustra artistico. E tela mes ta mustra artistico. Imagine what you can create with it. Exacto. Dus eseinan ta e motivacionnan cu mi ta haña. Tremendo. Hopi hopi nice. Si mi por pidi bo esaki, si bo por describi den tres palabra e estetica di bo diseñonan. Ha, tres palabra. I have no idea. Loke ta bin den mente na e momento ei, si. Royalty. Royalty. Love. Love. And being yourself. Being yourself. Yeah. Asina ta. Tremendo. Hopi, hopi nice. I pasa nos un tiki dor di henter e proceso di di e pensamento di loke bo ke pa traha i te e resultado final ku bo ke logra? Hopi biaha mi ta purba di match e diseño na karakter. Dus playful, si e persona ta serious, e diseño suppose di straal uit e persona. E dicho ta it's not the clothes that wear the person but the person that wears the clothes. Dus and e persona ku ta bisti e paña ei suppose di sinti nan mes hey I am awesome, I am the bomb, I am it anto mi ta gewoonweg I am confident. Esei ta loke. E persepshon ku e hende ta wak tambe lo tin ku sinti loke abo a sinti pa trahe? Korekto. That's, esei ta e doel Esei ta e doel. Esei ta e doel. Hopi biaha hende ta bisa, pero unda mi ta bai bisti paña afrikano? Eksakto. Ki, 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 ami ta bisti el ki ora ku ta, kon mi ta sinti mi i. Durf, durf. It doesn't make me feel any different. Dus dus any strange. Gewoonweg ku mi ta konfortabel den ken mi ta i mi ta bistié. Bo ta sinti ku nos hendenan general, komunidat, tin un persepshon tiki robes loke ta moda afrikano? Mi ta kere ku si. I hende tin bia hende ta wak bo like hmm unda esei ta bai? Yes, yes. But if you're confident in who you are, kosnan asina no ta molostia bo. Sí, ta berdad. Sí, ta trebad. Colorido, tela, calidad. Nos sigui wak hopi programanan di Africa di moda y bo ta wak e ta bata wow, e ta e ta un mundo completamente diferente y tin hendenan cu ta haci esaki akinan. Con bo ta mantene bo mes al dia di moda internacionalmente pa bo tambe Upgrade bo forma di desea. Bon, actualmente mi ta bezig ta check diferente cosnan. I'm not the super online person, dus my online presence no ta dje. No? Pero mi ta busca, mi ta gusta investiga cierto cosnan. Dus mi ta gusta Google, gusta lesa di what's next and upcoming. No tur ora mi ta bay, pero mi ta purba di haal in despues. Anto mi ta purba di mantene mi mes na cosnan cu ami ta gusta. Dus of na mi purba tweak esaki cu esey, mix and match, y asina mi ta traha algo nobo. Esey, esey ta e, laga nos yama den palabra ingles, e challengenan cu nos ta, nos ta haña pa haci. Ta tin un momento cu e challenge a pasa bo limite cu bo mester echt bisa, no, mi kier logr'é, anto kico bo a haci pa logra esey? Eigenlijk awor aki mi mes ta tumando lesnan di cosemento. Dus eseynan ta e challengenan cu bo ta bisa, Bo ta haña tende tin bia, no, pero esei no por. Anto e ta manera sta li James Brown den music, nan ta bisa no, bo no por kanta esei ku esei. Anto mi ta bisa, why not? Si mi ke pone e tela ei ku e tela ei, dikon no? I siñando sierto kosnan bo ta ripará, hey, maybe it's not such a wise choice, pero bo por hasi algo otro ku ta still combine the two. Den bo kombersashon bo a siña nos ku bo a partisipá kaba den e siman aki ku bo modanan. Kiko bo ta spera di e aña aki, di loke bo ta bai presentá? Nothing but love. Loke mi ta spera ta gewoonweg pa nos go out, have a good time i pa mi por desplegá e kreashonnan di nos. Komo artista lokal mi ta haña hopi importante ku nos komunidat ta bin wak, bin presensiá ku lokalnan tambe tin pa ofresé i pa nan bin duna nos e support. No ta internashonal so, pero locals tambe por. Anto ku mi ta di pariba, dus den kas, na kas. Lushi, no? E ta, si, e ta, e ta ègt algo out of this world. Bo ta hasi kreashonnan regular, on regular basis, òf pa eventonan spesial so? Aktualmente ta eventonan spesial. Si mi tin un petishon mi por hasi, dus kual a pasa kaba, un persona tin un diseño, un kos si tur mi diseñonan ta one of a kind. Si bo gusta un modelo, Bo por hañ'ele den un otro print, but not the same as what has been done One of a before. kind. Correcto. Abo bistié ta abo so. Exactamente. Esei hopi hende ta, vooral nos damanan tin hopi issues kuné, no? Si. Drenta un lugá haña ma, ay Jesus! Shete hende bisiando mesun kos. Pa nos sera, mi ultimo pregunta, djis kòrtico, si durante e Art Fair aki presentá un diseñador òf un, manera nos ta yama, un scouting, bisa bo, M'a gusta bo moda, mi ke hiba bo ku nos pa bai produsí. Bo ta kla p'e? E ta un challenge, un kos ku m'a siña den bida ta tur kos ta di siña. Dus sí, I would be ready. Di berdad? Sí. Bo famia lo ta ready pa bai ku bo? Maybe not, pero nan lo support mi. Nan lo support bo, esei ta importante. Celeste, hopi hopi danki. Looking forward pa bo diseñonan riba tarima. Y nos ta hopi contento pa un chance toch pa conversa cu nos. Masha danki pa e pa tin mi kinan. Fantasticamente. Nos ta bai den un pausa cortico y nos ta bek cu nos siguiente invitado. Bo ta kla pa biba un eksperensia úniko? Arubinsens ta invitá bo! Pa protekshon i eliminá tur lokual ta mal energia, nos ta rekomendá bo amatista. Amatista un piedra purifikador i di pas. Tambe no por falta nos palo santo. Ku tur e variedatnan di insienso i komplementonan ku bo mester pa asina trese un ambiente di armonia. I sigur nos bañonan di suerte i tambe pa kita mal energia. Arubinsens ta warda bo na LJ Smith Boulevard, pegá ku ATM di Aruba Bank. Nos horario di atenshon ta di nueb'or Di meinta pa shetor di anochi, di djaluna pa djasabra i djadumingu di dies or di meinta pa dos or di atardi. Sigui nos riba nos social media, Facebook, Instagram i TikTok. Arubinsens, bo tienda espiritual. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Y nos ta back den nos mainta, nos hopi contento cu abo tambe ta hunto cu nos den un edicion special dedica fur na Art Week. Full un siman di actividad pa nos hendenan aki local, pero tambe pa nos bishitantenan. Pasobra loke nos ta bin ta haciendo desde 2016 E gai ki Tito tin asina hopi creatividad, vision pa asina aki transforma San Nicolas cu awe ya el a drenta e transformacion e caba di ta un art city, nos ta hopi orguyoso di dje y di tur tur esnan cu ta yuda. Y papiando di esnan cu ta yuda, awe nos tin combersa cu Luigi, Luigi ta un volunteer, nos tin haya sa dicon e ta volunteer tipo di actividadnan akinan y e tin basta rato ta hacié. Awendia palabra voluntario casi bon ta haya mas. Ke men e ta un, manera bisa, algo excepcional pa bo haya un Luigi cu ta volunteer den evento grandi akinan. Luigi, welcome to the show. Good morning. Thank you. Good morning to Luigi, everyone. tell me about volunteering. Okay. So, I mean, with this Art Week, with this event, we fought as an organization, because I'm here representing Tur Cos Ta Posibel, which is a... Oh, you know Papiamento, you don't want to speak Papiamento. Eh, mi ta siñando I catch you. Papiamento. Mi ta siñando poco poco. That's okay, because you're original from Italy, right, Yes, I'm Luigi? Italian, so not that difficult to learn To a bit of understand it, yeah. Yes. Mi ta comprende tur cos, pero Papia tiki tiki. Papia tiki. Mi ta poco poco, mi ta siñando. Yes. No, but as an organization, we manage volunteers. So we have a lot of projects on the island. We just finished in May, for example, a project in Kia, a team project in the same way. Since it's been really successful, also Tito, it's a strong partner, or Tur Cos Ta Posibel. And we love this project in San Nicolas, all Art Week. So what a best way, to give more effort for this. And we brought 12 volunteers to help the whole project. So all these volunteers, they are living all together, and they are from all over Europe. We have people from Croatia, from Italy. Really? Yes, we They have come people so from far away, Yes, Luigi. yes, people from And just Spain. volunteering. Yes, it's a European program, Yeah. so I don't know if you know about it. It's a European Solidarity Corps, which is a kind of an investment that the European Commission is doing in these past 30 years already. And it's a possibility which also Arubian has, so maybe it's nice for the youngsters, Arubian youngsters But to just know. only for the people in the world of art, or it's No, a general? It's, let's say the everything? program itself is really general. So Okay. every citizen of Aruba, for example, as well, from 18 to 30 years old, can have maximum of 1 year to spend abroad to volunteer. And going to volunteer, you can have paid, for example, the flight, the accommodation, everything. It's a kind of an investment that Europe is doing for the new generations. And with this program, Tur Cos Ta Posibel organization is managing these programs. And we bring, in this case in Aruba, volunteers to help the community. That's very nice. Yes, in this case as well, for the Art Week, we brought, I told you, from all over Europe, Spain, Slovenia, all together, an amazing group, by the way. We are now, it's the But you're fifth doing day this they're for a here. long time ago, right? Erwin? Personally, I started volunteering in 2019, so me as a volunteer. Then now it's becoming... Working with Tito already? No, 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 no. In As a general, as a volunteer, volunteer general, in okay. this European program. Okay. So first time was in UK. I went there where I met actually my boss, we can say. So the director of Tur Cos Ta Posibel, which is the organization I'm working with at the moment. And so this volunteering activity is kind of a joint project in which, so we are bringing volunteers to help then Tito in this project in which we believe a lot, no? And that's very nice. No, amazing, amazing experience. But this is the first time and year that you're volunteering in this project or not? In Art Week in Yes. specific. No, actually also last year. In fact, it's a case, but I still have on, So you on did my last arm. year already? Yes, I still have on my arm Art Week 2023 because it was really special for me. And I was a volunteer back in the days, but now I'm coordinating, let's say, the volunteer group. Yeah, So because you know already the flow. Yeah, you know yeah, everything. Now I know everything about Aruba. Then, it's 1 year that I'm working with Tito, helping him in the gallery. And in all his the projects. artists, because you have a lot of Yeah. No, it's lot of amazing. local, international people. No, it's impressive how, Aruba is, we can say also small compared to maybe other countries, but full of artists, full of ideas, creativity. Impressive. And how you find it the last year that you participate in this project of Art Week, how you find it for the local people, how you see it, but how you see it also for the visitors, because I think you have the first impression of the visitors doing also, coming to from far away, from the high-rise hotel till San Nicolas to participate in the Art Week. In the Art Week. Amazing experience. I think for the locals, even more, because all that is done, stay in San Nicolas. For example, basically the murals. It's impressive, no? It's amazing to see how these murals are changing the face of a city, of a community, how much tourism is bringing. Because working in Artisa, I see how many tourists comes every day to From visit. very early in the morning. Yes, That's awesome. Yeah, it's impressive. Never before in my life, living, born and raised and studied here on the island, I never saw this happen before. No, So yes. this is something very new for us. Every day. And It's a very positive thing going on there. Yes, no, but that's also why, personally, then I decided to stay on Tito's side, because I see what is going on, all the process that brought nowadays lots of tourists to go to San Nicolas just to see maybe a mural or just to have a mural tour and everything. It's an attraction, that apart from the art is something that tourists love. And so as well for Art Week, to answer to your question, it's an amazing opportunity because they can see local art, but in an amazing contest environment, because it will be a whole week where every day there is a different thing, and also for art fair in the weekend, it will be like an open air gallery in a district. Amazing, no? So local art A lot of things everywhere. going on at the Yeah, same time. it's amazing. So, Luigi, perfect. Thank you very much Thank for you. volunteering in this beautiful project and being a part of this beautiful and amazing project, but also volunteering on the island. That's very nice. For me, it's a pleasure also because it's even more what I get back, what I gain compared to what I'm giving. So you get back a lot of blessings. Yes, no, but then a lot of love in this island. Thank you, Luigi. Thank Hopi you. nice mes cu Luigi. A bin asina leu, originalmente ta di Italia, mes cos cultura otro just dos voluntarionan ta bin di tur parti mundo, pa asina aki ta di un proyecto asina grandi pa Aruba. Kisas, hopi hende no ta sa, pero e proyecto aki ta conta cu artistanan trobe grandi di Aruba, combinacion cu esunnan di afo cu ta yegando, esey ta hasi nos shonan, ta un isla asina bendiciona. Ta pesey nos tin cu support nos artistanan den e full siman di arte aya na San Nicolas. Asina mi ta conseha boso, bay cumpra boso kashi, Tito Masoro, nos ta bolbe repeti e forma mas facil pa bo cumpra bo kashi, bo participa, bo ta asina hopi cos, ta going on de un siman, cuminsando trobe, corda bon, full, ya, ya domingo ta 30, ta full preparacion tin, pa djaluna en adelante, tur cos cu ta relaciona cu arte, ta bay tuma lugar aya na San Nicolas. Aki rato mi ta bay cu mucho mas di nos invitado, no? Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Y nos ta back pa nos continua cu nos programa special dedica na henter e siman di Art Fashion cu ta tuma lugar den e pueblo di San Nicolas. Y pa nos continua nos tin nos siguiente invitado den nomber di Pierre Koolman. Pierre con ta? Bon dia, bon dia. Bon siman pa bo. Danki Contento igualmente. di topa bo, pa di conoce bo tambe. Pa asina ki nos por conversa un tiki riba henter e programa aki con e ta hinca den otro. Ok, dus e ora mane Tito y Tracy a menciona caba e ta Art Week. Esta pasando di 2 di september te 8 di september. Entre otro cu ta bay tin Art Table, Art Talk, Art Fashion y Art Fair. E Art Fair ta bay ta dia 6, 7, 8 di september, cu ta bay ta un explosion y un combinacion, ban yama un sancocho di arte, paso e ta bay ta musica, e ta bay ta cuminda, coy bebe, arte, bo tin artistanan internacional, e ta bay ta gewoon un un matrimonio di arte cu loke ta bay pasa na Sigulas. Dus esey, esey ta un. Esey ta e. Pero e parti importante ta con ta hinke den otro completamente. E ta, esey ta e challenge, pero e loke nos ta logrando di haci ora aki ta, e ta bay ta bunito paso nos a nos a haya full e Lolita Park tambe eigenlijk ta, dus como un pida extra como añanan anterior. Y awor aki nos a split it den tres parti. Dus hunto cu e tema cu ta Activate, Rebel, Change, March. Anto nos a split e seccionnan tambe den tres hunto cu e categorianan ey. Bo ta tin seccion di Change, bo tin seccion di March y di Rebel hunto cu e overarching team cu ta Activate. Dus eigenlijk nos a split it tambe den manera cu ta bay ta cada bia bo drenta ta un experiencia nobo. Ke cada seccion ta bay ta un otro tema cu ta overlap den otro. Ke men cada bia bo step in den otro area bo ta e ta un otro experiencia, e ta bay ta un otro vibe, e ta bay ta un otro ke men algo asina. Y manera como nos haciera cu na comienzo bo ta drenta nos ta bay tin eigenlijk saxofonistanan, e ta bay ta create un vibe, bo ta drenta. E ta e ta un nice area, nos tin un un hoekie tambe di spoken word tambe ku nos ta bai hasi open mic ku ta hopi nice. Mi ta looking forward pa esei ku nos ta trahando huntu ku Leonardo Phillips tambe ku tambe eigenlijk di komienso di ful esaki di 2016 kaba e ta el a kuminsá komo artista Tito a huntu ku Tito el a come up i awor aki ta un un brand name ban pone asina. Dus huntu ku nos ta trahando pa Hinka e spoken word, poesia, open mic ke men nos tin hasta por ta pari artistanan lokal ku ta bai gosa rap, hasi pari poesia. Tipo di kos. I mi ta kere konsepto tambe ta ku manera mi a bisa bo, e ta bai ta un matrimonio, e ta bai ta un un clash bunita di diferente kos, entre otro artistanan musikal, artistanan ku no ta konosí, por ta artistanan ku pa promé biaha ta bai subi senario, tin un banda tambe ku e aña aki nan a lanta, nos a nos a meet ku nan hopi interesante, i bo ta bai tin bo bandanan i artistanan konosí kaba. Konosí kaba. Nos no a bo for e line up oficialmente, pero ta sali awe. Hunto ku e schedule ku tur kos, ke men keda pendiente pa esei. Interesante sa, manera ku bo a bisa tin hopi sekshonnan ku ta bai merge den otro, no? Ku ta ta uni hunto pa pa e pueblo. Si ami yega San Nicolas, unda e entrada ta bai ta? Unda mi ta bai parkeer? Dus detayenan logistica asina aki, kon boso planea aki? E ta facil, e biaha aki nos a hasi dos entrada, Ke bo tin entrada ban di e pumpstation, e ta entrada salida y bo tin otro banda tambe ban di Lolita Plein cu e parking lot di Arubus, tambe ta bay tin un entrada cu salida. Esey tambe ta por usa como parkeo. Ke manera bo por drenta, bo por drenta di ambos banda, ke men eigenlijk awor aki ora bo drenta bo por kies cua banda bo ke bay. Si bo ke bay bo ta drenta di e banda pariba di Arubus, bo ta dici ami ke bay Lolita Plein, bo tin Hulpbestuurskantoor eynan cu tin e Artistanan kontemporáneo, bo por bai otro banda, nos ta bai tin diferente kos, nos ta bai tin Criollo Plein, nos ke organisa un kompetensia di dominó, dus esun ku ta. Hasta esei tin? Ya, hasta esei. Ta Criollo Plein, ke manera nan ta bai ta unda tur e hendenan krioyo, rubiano rahanan ta bai sinta. Ke men, ami mi ta kere ta bai spera un tiki tempu e bandanan. Nan bai tende rubiano mi ta sua. Rubiano mi ta raha. Hopi, hopi nice. Si, Pero si. pa hinka un programa asina ta hopi, hopi manpower, hopi brainstorming. Mi ta sigur tin hopi hende koperá pa logra hasi esaki. Claro, claro, claro. No, ja, e ta, e ta un challenge eigenlijk pa mi mes ku mi partner tambe di dus komo Kokolishi. Hopi eigenlijk nos ta un visual company, dus audiovisual, dus tur loke ta ber ku fotografia, videografia, social media marketing strategies, noem maar op. Pero e bia aki Tito approach nos, e ta ta un challenge ku nos kier a tuma eigenlijk. Ami mes komo músiko, mi konosé hopi, mi tin mi tin un man den den diferente, kon ta bisa makutu. Esei esei ta trobe nos talentonan lokal, no? Sí, sí, Nos sí. nos por tur kos un tiki, anto hasié bon tambe. Klaro, klaro, klaro. I esei ta kono dor ku mi achtergrond eigenlijk mi ta Primeramente musico, dus esei ta mi, mi ta haciendo musica hotel, mi toca diferente artista, entre otro cu Jeon, mi toca cu Randall Leidens, awor aki actualmente tocando cu Ziggy Ricardo, cu ta un canti, un artista internacional reggae, tambe cu ta un proyecto cu ta ongoing, dus esei tambe, pero mi a traha cu, mi ta durf bisa tur musico na Aruba. Dus asina asina mi ta bisa ta whatsapp tur di nan contact ey con ta Sí, imagina bo sa ke men dunando oportunidad atrobe y nos tin un plataforma ke men awor nos ta bay tin diferente stage tambe dus wat betreft e seccion di musica di full e Na unda esey ta bay ta e parte di musica? Tur caminda cada seccion ta bay tin un forma di stage ke men eigenlijk na Plaza Lolita ta bay ta unda tin e main stage unda ta bay tin echt e banda e actnan grandi bandanan grandi mane active mirror ta un di nan cu mi a Nos a confirma tambe caba Active Mirror ta pariga young, nan ta nan ta nan a blow up, nan ta super young, nan ta toca un tiki rock alternative asina indie, ta Liam Kelly tambe ta nan lead singer y con ta bisa nan ta e ta klop hunto cu e rebel team e active nan ta hopi ke men algo asina nos a hinca tur cos den otro pa eigenlijk ta cohesive cu e tema di e Art Week. Como mes ta sinti bo haciendo esaki? E ta e ta un tiki overwhelming na comienzo, mi no ta gaña bo, no ta, pero e ta e ta bo sa e ta e tipo di oportunidadnan cu bo ta haña cu ta pone bo swim or sink, ke men bo ta of siña landa of bo ta sink, ke men e ta e ta asina y mi gusta tipo di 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 challengenan asina. Pero esey wat betreft e musica eigenlijk tambe ta bay tin diferenciacion manera mi a bisa, ta bay tin e main stage, ta bay tin Otro seccion cu ta bay tin den e Criollo Plein tambe nos kier haci algo di musica. Nos trahando hunto cu Deborah Boekhout tambe cu Youth in Action. Ke nos ta bay tin dancers, nos ta bay tin musicians, nos ta bay tin artists, nos ta bay tin tur e galerianan tambe cu ta bay ta y tur e boothnan tambe cu e artistanan e artesanonan cu ta bin display nan arte. Ke men e ta bay ta manera mi a bisa un sancocho. Hopi great. Y prome cu nos bay, te con leu den San Nicolas? Ke ben te na e plein di hulpsubsidiekantoor, dus plein Lolita. Full e full e plein ey ta bay tin cuminda, ta bay tin un manera Tito bisa awor ta bay tin Robbie a haci un sorpresa, mi ke laga sorpresa, mi ke ora e drenta ta bay ta wow, ke men pero e ta bay tin algo ta armando un arte. No awor aki como muralista, pero con algo cu ta bay ta arma, algo hopi nice. Dus esey, bo por, y bo por tene de fe tur dos banda, Tur dos manera bo bisa, banda. ke men ora bo yega, e ta, e ta manera ti ora bo bay Disney World, bo ta, Sí, bo sa cua banda bo bo ke ta bay bay, cu bo tur. no sa kico ta bay tin, ke men algo asina ta e concepto cu nos ke Ma haci. ma magina esey, mi Sí, kier a sí, puntrao, sí, pero sí. bo mes a bis'e. Hopi Sí. danki. Pierre, tremendo. Masha Pabien, danki. laga nos pone di awo, e ta bay bira algo hopi grandi. Ku komo rubianan bibando riba e dushi isla aki ta na nos kas. No laga hende di afó bin konta bo. Bo mes bai i konta despues, spread the words, pasobra tin hopi mas dia ku nos por kumpli ku esaki. Yes, sir. Tremendo. Hopi danki pa komportá Danki, ku nos. danki. Nos ta bèk aki rato ku mucho mas den e segmento spesial ku nos tin pa bo awe di e evento grandi den luna di sèptèmber ku lo tuma lugar na San Nicolas. Ora nos ta bèk. Bo ta kla pa biba un eksperensia úniko? Aruvincens ta invitá bo! Pa protekshon i eliminá tur lokual ta mal energia, nos ta rekomendá bo amatista. Amatista un piedra purifikador i di pas. Tambe no por falta nos palo santo. Ku tur e variedatnan di insienso i komplementonan ku bo mester pa asina trese un ambiente di armonia. I sigur nos bañonan di suerte i tambe pa kita mal energia. Arubinsens ta warda bo na LG Smith Boulevard, pegá ku ATM di Aruba Bank. Nos orario di atenshon ta di nuebe or Di meinta pa shetor di anochi, di djaluna pa djasabra i djadumingu di dies or di meinta pa dos or di atardi. Sigui nos riba nos social media, Facebook, Instagram i TikTok. Arubinsens, bo tienda espiritual. Nos ta back pa asina ki nan di ku mi Ivancha abo ta keda sinta, ok, no keda sinta paso nos ta bai sera e parti di loke ta henter e e programa spesial ku nos a hinka den otro awe pa asina ki nos por sera abo konosí ku tur loke ta bai sosodé den e tremendo siman di arte i moda, you name it, arte bo por derivé den asina tanto kos. Tur loke ku bo mes ta hasi na bo kas ta un arte, pasobra ta abo ta hasiel den e forma mas úniko posibel. E importante ta pa bo por eksibí esaki i siña otro ku tambe por. Huntu ku mi mester a konosí ku Maria. Super. Hello, masha danki ku mi por ta Great. awe kinan ku boso pa kompartí un poko mas. Un poko di tur mas. loke ta bai sosodé durante e e siguiente dianan. I e parti ku abo ta dominando ta mas e parti di manera un sponsor, no? E sponsorship Korekto, di si. henter e e proyekto aki. Sí, sigur. Dus komo representante di L'Oréal Paris, once more nos ta hopi kontento di un aña mas. E manera Tito ta menshonando algun rato atras, hopi mas ku Sinku aña sigur kaba, nos ta bin ta traha ku Art Week, ku Art Fashion, pa krea un evento ku un eksperiencia úniko i inolvidabel. Un evento hopi profeshonal, hopi bunita, ku. ku ta reuní hopi hende pa. I un brand, un brand di renombre mundial, ta importante pa e ta presente den un evento asina. Sigur ku si, no, i vooral L'Oreal, pakiko asina? L'Oreal tin basenan fundamental komo e empoderá hende muhé, e laga hende muhé sinti su mes kontento ku ken e ta, sigur di su mes. Aki ta once more basenan fundamental di e marka i ta algo ku aña tras aña nos ta bin wak ku tambe ta parti di e temátika di tur loke Art Week, Art Fashion ta hasiendo. Dus mi ta kere ku esaki ta un man, un marka ku ta bai hand in hand ku tur e evento, e programashon aki. Fantástiko. Nos bai rato aserka Tito. Tito, despues di tur e añanan ta hasiendo esaki, e lucha, e poder, e push ku abo ta hinka den e proyekto aki, kombersando ku tur hende nos ta sinti un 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 evento ku lo bai kibra tur rèkòrt, si nos bisa esei aki, di espektativa. Kiko nos por spera? I esaki ta un bunita oportunidat. Tito, pabien ku esaki. Danki. Meneer, awe nos tin Maria ku nos di di L'Oreal i di Roman Trading, na unda ku nan ta yudando nos awor aki The Road to Art Week. Pasobra kòrda, awor aki e siman aki nos tin Road to Art Week, no? Tambe. Anto nos no ta djis bin anto Art Week, no, tin hopi kos mas ta pasa. Awor aki nos ta kuminsando ku e e masterclass di e make-up, si, dus L'Oreal ta yudando nos pa kada aña hasi masterclass ku e make-up artistnan pa asina ei nan por krese. So nos tin esnan ku tin añasnan den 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 kaya kaba, den eksperensia esaki mene George ku tin hopi aña ku nos, si, pero George a duna masterclass na esnan ku a kaba di kuminsá, esnan ku tin un par di aña, anto asina nan ta krese. Nos tin añanan kaba ku nos ta kere ku no solamente nos kier pa modelonan siña modelá, Pero nos kier pa makiadornan tambe krese den e ramo aki. Nos kier yuda empoderá tur muhé, tur hòmber, tur hende ku kier krese den e ramo aki, p'esei nos ta ei. Sí, i nos ta duna danki tambe ku nan ta bezig join nos awor aki ofisialmente den Full Art Week. Art Fashion sinku aña kaba i e aña aki nan ta yudando nos ku e art table, Pues awor, ora bo drenta bo haya bo bebida por nada, ta danki na Maria. Si, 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 si. Danki Maria. Hopi danki, hopi danki. Si, anto ora e, e, den Art Fashion tambe nan tin un welcome drink, nan tin un goodie bag. Dus asina bo ta wak ku nan tambe ta poko poko drentando mas den tur e otro yunan ku nos tin. Asina ei Cas di Romar tambe ta yudando nos krese nos proyektonan, pasobra nos mester di long term partnerships. Nos mester hendenan ku ta komprendé nos vishonnan. Pa asina ei nos por sigui bai Mi ta kere dilanti. ku atraves di añanan hasiendo esaki bo ta krea manera ku nos ta bisa un konfiansa. Un konfiansa ku e dushi ta ku tin otro brandnan, otro sponsornan ku tambe ke join bisa bo sa abo tin ku wara un poko. Si. Bo sa e adrenalina ei ta drenta. Anos ta hopi fiel na nos partnersnan. Anto ora esei tambe awor aki desde e aña aki tambe nos ta purba entra un three year partnership ku tur nos partnersnan. Pasobra nan a invertí den nos, awor aki nos ta establesiendo nos mes despues di shete aña, si, anto awor aki ta nos beurt tambe pa invertí bèk den nan. Pasobra esei so ta, esei ta un partner, ta un two way situation, no just un one way di tuma, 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 pero tambe di krese huntu, krese huntu i yuda otro sigui progresá. Den e mundo aki ta sumamente importante pa bo hasié, pa bo tene nan, tene nan bèk pa e siguiente añanan pa bo sigui manera bo a bisa long term. Nada cortico. Maria ta form'é parti, promé biaha cu abo mes ta personalmente den e proyecto of bai ba participa caba? Mi a yega di participa, correcto. Esaki ta e di tres aña Di tres, ok. e caba y manera Tito ta bisa, pues cada biaha nos ta crece, nos ta purba di mehora cada biaha mas, wak den ki areanan nos por profundisa un poco mas. Y mi ta kere esaki ta bai ta un aña sigur cu ta bai ta e e top. Sí. Y asina Abo cu ta cada den, aña. abo cu ta den e mundo aki, ora bo papia di manera boso e brand L'Oreal, boso tin cu trece e proyecto aki tambe internacionalmente pa e e grandinan, dus e e e e e headquarter. Con con e reaccion ei ta mirando loke bo sta haciendo? Wel, berdaderamente nan ta hopi contento y nan ta echt para tras di e proyecto aki. De hecho, aña pasa casi nos ta presenta parti di e proyecto aki na Puerto Rico. Once more, e ta ta un casi, a haci cambio di plan na ultimo momento, pero nan ta hopi entusiasma cu esaki. Manera mi ta menciona awor, y pasobra L'Oreal berdaderamente ta un marca cu ta compaginá hopi ku e evento aki i nan ta para hopi tras di nos pa pa ku e evento aki. Tremendo. Sí. Tito? Aruba Añadí henter. algo ainda pa Sí. esaki? Pa Aruba henter, nos no kier bo keda afo, dus please subi riba artweekaruba.com anto ora busca bo ticket pa Art Table, pa Art Fashion y pa Aruba Art Fair pa asina ey nos por pasa un tempo memorabel cu otro y no worry tur dia Maria ta cu nos, no? Dus djaluna te djadomingo ta ey cu nos, dus tambe danki na bosnan pa kere den nos. Pa keda duna nos e oportunidat por sigui krese i asina ei huntu nos ta keda mustra sosiedat mas kiko ta e talento ei fonan. Pasobra p'esei nos ta ei, nos no ta ei pa nos, nos ta ei pa bo. Pa tur e artistanan, designers, make-up artists, tur hende ku ke show up kiko nan tin, anos ta ei pa bo. Dus no faya e siman di arte ku ta di dos pa ocho di sèptèmber. Sigur. Maria? Y hopi importante tambe, Tito, pa agrega e siman aki specificamente nos ta bay tin loke ta e Makeup Masterclass, unda cu tur e makeup artist ta bienvenido, welcome. Manera Tito tabata mencionando caba e pagina sube ey riba, registra boso mes. E esaki lo tuma lugar djaranson awo, 28 di augustus, na Artista San Nicolas. E dikon bin? Dikon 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 ami komo makeup artist mester ta interesá den e evento aki? E ta hopi bunita un evento unda ku apesar ku bo tin konosementu, bo ta bin pa haya mas konosementu. Hopi bunita pa traha den grupo, algo ku hopi biaha nos ta wak ku ta sosodé na Paris, na New York, e ta sosodiendo na Aruba. Dus tuma e oportunidat aki pa bo krese, pa bo siña mas, haya mas konosementu di produkto, pa bo hasi networking. Mi tabata skuchando e siman ki Tracy ku ta papiando un poko di ku hopi aña atras el a kuminsá komo modelo. I Tracy ta un persona ku awe ta parti fundamental di e organisashon aki. Entonces ta hopi bunita kon e kresementu ei ta bai, pero bo tin ku tuma e promé stèp. Bin djaranson awor aki, siña un poko mas i ta dispuesto pa krese. Claro, claro, pasobra e ta un moda ku ta kambia, no? E ta, meskos ku e paña, e bistí, bo presentashon ta kambia. E moda tambe ta cambia pa e fit cu ne, pasobra si no e ora bo ta contradici otro no ta bay. Correcto. Anto pa bo sali bo tin cu keda al dia di esaki. Hopi bon. Tito, mi kier a laga e ultimo oportunidad aki pa bo por invita bo hendenan, invita tur hende pa tuma nota di e fechanan, orario, unda por ticket, anyway, tur cos ta den bo man. Prome cu tur cos mi ke bisa nos mainta danki pa semper respalda tur nos proyectonan y tur cos cu nos ta haci di curason danki pa semper ta cu nos y pueblo bo ke cumpra bo ticket pero bo no ke cumpr'e online no ta problema bo por pasa na tur Citgo na Aruba bo ta haya bo ticket di Aruba Art Fair si ta fashion bo kier bo ta pasa cerca nos fashionista na D-shop si Na di shop bo por kumpra bo ticketsnan, bo por kumpra bo ticketsnan tambe na Superfood. Bo ta kumpra bo kumida, bo ta bai ku bo fashion ticket kas. Sí, i tambe bo por kumpr'é na Wowo. Wowo ta un kompania di bril ku tin hopi hopi trendy awendia, ta di nos lokal nan mes, i nan tambe ta bezig ta join nos e aña aki. Dus den fashion show esei ta bo lugarnan ku bo por kier pa bo ta hayele. Sí, pa Art Table sí shona, bo tin ku subi riba artweek dot artweekaruba dot com Pa bo sta bo ticketsnan. Si bo tin pregunta, no ta problema. 593 4475. Einan bo ta WhatsApp mi i nos ta kontestá bo tur kos ku tin. Sí, asina ta pueblo, nos ta warda bo i si bo kier wak e muralistanan, otro mañan nan ta kuminsá pinta kaba. Anto Armando ku Paul Wong promé bia pintando huntu ta biniendo ku un obra di arte, no? Ku bo no por fay'é. Fantástiko. Hopi great. Nos ta mira dilanti pa pasa esaki. Placer conoce bo. Hopi great. Éxito ku esaki ta bo Tito manera semper. Hopi hopi great. Nos ta bai den un break i nos ta bin bek pasobra tin un tema hopi interesante, hopi importante pa nos damanan tene kuenta kuné i pa siña algu mas di esaki. Ora nos ta bek. Mi nomber ta Giovanni Kock, director di Telearuba. Bo feedback ta importante pa nos. Conecta cu nos ariba nos pagina social, duna nos bo comentario y kico mas nos por haci pa sirbi bo mihor. Hola. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba, para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Y nos ta bek den nos mainta y awe mainta despues di hopi hopi aña nos tin un cara conoci ta bek cu nos y e biaha aki ta conta nos tambe di su praktijk unda e ta traha y kiko e ta haci como profesional pero hopi aña caba promoviendo e oro blanco e leche materno anto Minouche pa mi ta honor cu bo ta bolbe bek cas seca nos pa asina aki nos duna bon informacion y guia nos maminan tambe. Masha danki pa e invitashon. I bèrdat, m'a kuminsá ku mi mesun praktijk, e yama Lactera, e ta keda na Morgenster sinkuenta, i mi ta invitá tur mama ku tin difikultat pa duna lechi pecho òf foral mamanan ku ta na estado pa e ora ei nan por hasi uso di e chèns pa hasi un prenatal consult pa asina nan ta mihó mihó prepará pa ora ku e baby yega. Pa ya kaba e sa kiko pa hasi, kiko pa sper'é i foral kiko pa hasi ora ke no bai komo debe ser. Pasobra no tur baby ta natuurtalent, right? No tur ta meskos. Por ehèmpel, si mi ke mustra boso kinan awor aki, nos tin mamanan ku tin diferente stilo di nipples. Dus bo por haya nan ingetrokken, dus echt ku un deuk aden. Bo por haya nan ku nan ta vlak, dus echt stret. I esunnan normal ku tur hende ta pensa, pero mas bo ta haya esun fluffynan. Anto esakinan foral ta hopi difísil pa mami por gara, pa e babynan por gara e pecho bon. Dus importante ta, por ehèmpel, ora ku bo ta haya bo baby resien nasí, ku bo tin ku bo sa kon pa ponele den e mihó forma, dus e posishonnan, kiko e mester hasi ku e boka, pero tambe nos tin ku wak kon nos por saka e lechi mas efisiente. Anto e efisienteheid ta einan e ta bin e parti di konosé bo yu, laga bo yu konosé abo. Anto e ora poko poko e ta bai. Riba kiko asina bo mester tene kuenta kuné, mi kier a splika boso un poko kon e pecho mes ta. E pecho, no mera ki nipple bo tin, e parti paden ta importante. Fe momento ku bo ta haya kontrakshon, dus ora ku e baby ta na pa yega pa sali, na e momento ei e lechi ta wòrdu produsí. Anto e lechi ta wòrdu, mi ta bai bir'é, awor bo ta bai wak e parti paden, nos tin e parti vèt paden, pero bo tin e kliernan tambe. Anto e lechi ta den Tur esakinan wardá. Awo ta bai bin un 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 refleho ku ta bai manda tur e lechi ku tin ki tras den un dos sekonde via tur e kanal chikitonan kinan stret na e nipel, anto e deinan ora ku e baby chupa e otro banda e ora noma e lechi ta bai sali e ta bai basha. Pero Pa e bibi gara bon, e mester gar'el e ful. Awor, kon nos por hasi esei? Esei ta wòrdu hasí na momento ku e bibi su lenga por sali ful f'e boka. Si e lenga ta ful f'e boka, e por baha e lenga. Gara e pecho full, anto e ora bo tin un match. Anto esey nos kier. Locual cu nos ta wak hopi lately ta na unda cu, laga mi core haciele, na unda cu bo ta wak cu bo tin lenganan cu ta pega, anto kico bo ta haya? E baby ta purba baha su lenga, pero e no ta bai. Anto e ora, ora cu e ta purba pushele, e ta keda cu un gran parti di e nipple ainda. Y enan e ta bai habri full e nipple dje mama. Dus cosnan asina ta importante pa un mama sa kico por sper'e, anto e ora nos por yud'ele pa posicion'e bon y pa e e produccion keda manteni. Awor un otro cos cu nos ta ripara, mi tin mamanan cu ta cumpra tur soort di pomp. Amazon ta hopi popular y di berdad tin di nan cu ta fantastico y tin di nan cu ta menos bon. Berdad prijsnan mas barata hopi biaha no ta duna e efecto cu bo ta desea. Anto pa e motibo ey ama dicidi cu mi kier a bin cu un linea di pomp cu mi ta 100% sigur cu e ta bale la pena bo Invest den esei paso e tin hopi mas opcion y e ta confiabel. Anto, ja, den mi caso e ta facil. Mi ta un International Board Certified Lactation Consultant, dus un specialista di lechi materna, y mi a puntra mi coleganan cua ta esunnan cu boso tin mas succes. Anto, den e dos liñanan ei, mi tin dos cu ami mes a cuminsa cune. Esei ta e Yuha. Anto tin mi ta mustra un rato con nan ta ziet eruit. Um, esaki ta uno cu ta menos, um, como ta bisa? Um, E ta menos, e ta menos um, complica. E tin boton ariba cu bo por ponele mas duro of no, pero e bon di esaki ta bo ta hinkele den bo bra, anto e ta haci cu e por yena hopi lechi pasobra cu e motor ta riba dje. Dus esaki ta esun mas simpel, pero e ta hopi facil pa usa, vooral como cu mamanan ta traha awendia. Anto e di dos version cu a bin di esey ta esaki, esaki tin menos capacidad pa por catch e lechi, pero e bon ta cu e tin e motor riba dje, dus ora cu bo ta hinkele casi bo no ta ripare. Anto e ulti, esaki ta e Yuha Gen dos. Anto e otro cu mi tin tambe ta uno cu ami mes ta gusta hopi paso e forma ta haci cu e ta mas manera bo pecho mes. Anto e E banda patras tambe ta mas kómodo i ora bo ta hinkele den bo bra, bo no ta ripará nada, hendenan no ta ni ripar'é i e ta hopi silensioso, dus tur. Dus eigenlijk asta ban bisa mi tin juffrouw na skol òf kamindanan ku nan por traha ku barios hende den un ofisina ku nan ta gewoon ponele i bo no ta skuch'é. E ta mas e ta ménos ban bisa ora ku un hende ronka òf ora un hende fluister, e ta tiki desibel. E pakiko mi a skohe pa e pòmpnan aki? Pasobra tur e pòmpnan aki tin un vacuum, anto e vacuum ta hopi importante. Mas power un pòmp tin i mas mihó vacuum, e nan bo ta haya ku e lechi por sali. I Locual cu hopi mama awendia sa tambe ta cu nan tin por ehempel e e cosnan pa midi pa wak con grandi bo nipple ta. Anto e ora bo ta wak bo ta bisa ok tal y tal mi mester dus mi tin cu cumpra tal size pasobra awendia e size tambe ta importante. Pero no tur size ta mescos. Mane si nos wak e parti patras di un pomp e ora bo ta wak cu e ta un buraco. Esaki por ehempel ta 25 millimeter. Pero un mama por tin un nipple mas chikito. Dus e ora mi tin diferente sizenan cu bo ta pone cu ta match. Y prome nos ta ta bisa midi ta pasa cua size bo mester. Awendia mi no ta bisa esey mas. Awendia mi ta bisa voelen is weten en niet meten is weten. Pasobra cu tur mama ta diferente. Dus tin mama cu ta cumpra un pomp, e pomp por ta perfect, pero e no ta e size, dus e no ta saca locual cu e kier. Lihe lihe, esaki ta pa stimula e dos productonan aki pa. Esakinan ta pa stimula. Boezemvriendjes, ami ta e unico cu haya e toestemming pa bendele kinan, ta un producto di Hulanda. Kiko ta insera? E ta basa riba tres producto, Fenergiek, Galega y Gezegende Distel. E gezegende distel ta hasi ku e fenergiek ta hasi mas efekto pa produsí mas lechi i e galega ta esun ku ta hasi e klierennan den bo pecho mas ku e ora e ta produsí mas klier ku e ora e por produsí mas lechi tambe. Anto e otro ta e evening primrose oil, esei ta hasi e lechi mas vèt. I tambe ora ku bo tin diferente problema, pasobra mi no ta solamente pa mamanan pa siña nan kon pa pone yu na pecho, pero ègt ora ku bo ta haya un problema, kualkier problema, esaki por ehèmpel ta hopi bon pa ora ku bo tin vasospasme, dus na unda ku bo ta haya doló pa via di duna pecho, anto pa kita e doló, esaki tambe ta yuda hopi. Dus Minouche, uiteindelijk rápidamente mi kier, pasobra nos ta invita Minouche bai. Esaki ta un, mi tin hopi pregunta ainda pa Minouche, anto mi no por hasi nan. Ok, Pero ta bai. Minouche, rápidamente mi kier bo menshoná unda nan ta haya bo, number di telefon, Ok. si bo ta riba social media pa tur e Sí. futuro maminan ku Ok. ta wak. Mi ta, e praktijk yama Lactera Borstvoeding en Ergotherapie. Bo por haya mi na Facebook i na Instagram. Anto mi adres ta keda na Morgenster 50. Einan tin e ofisina, pero mi ta hasi huisbezoek tambe. I e telefon ta importante, 5949678. Dus ku mil amor mi por yuda e Tur maminan hende. ku kier duna pecho. Wow, danki Minouche. Contento pa bin back casa. Sa wak ke ke men ku mi tin Minouche pa rato largo. Minouche, hopi danki, succes. Mi ta wak pa nos ta bai anunciele. Mi ta bai palabra ku Minouche ki dia por. Anto nos ta bin back so e tema ta asina amplio y nos ke yuda tur nos maminan pa duna nos chikitina e oro blanco. Y pa mi no tin nada mas bunita ku un mama ora ki no solamente ta conecta e bonding Minouche, Pero e formacion di e mucha su crecemento ta depende di e leche materna, Nana. Absolutamente. Hopi danki, Minouche. Aki rato nos ta bek na e parti final. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Bueno, asina e tempo ta pasa bai, nos a conclui un otro edicion di Nos Mainta. Suma, sumamente great y interesante cu nos a siña hopi cos awe. Claro cu si, nos ke gradici abo cu semper ta acompaña nos, nos ta hopi agradecido na cada un di e bunita mensahenan y comentarionan cu nos ta haya Ivan y na full nos team cu ta dinamico awe, nan a lanta cu hopi energia pa e siman nobo cu nan. Siman habri. Claro, ta Pues apenas aki la nos ta cuminsa. desea bo un dushi siman, cuida curpa y mane cu nos ta hacia semper. Ayo. Tur cos bon? Echa razon. Bon siman.